Le mur est arbitre du vent qui souffle, peu importe d'où. Le mur est chaud parce qu'il réfléchit sans penser. On peut se servir du mur pour l'expérience. Il rebondit la balle de l'enfant. Si l'on trouve son sésame, il peut ouvrir la matière de son cœur. Et l'on y découvre la profondeur de son âme pour y nager ou s'y noyer. Quand le chagrin est trop profond, sur le mur solide et futile de la pensée, on peut passer ses nerfs. Hors de toute conscience achevée, faire absorber ses larmes par le trou dans le mur. Rend petit ou un grand le mur, avoir affaire à un petit ou un grand mur dépend du vécu de son soi. Si croyance il y a dans la mouvance de la vie, il pleut, le mur pleure la pluie, et l'on peut se laver l'être, lamentation à genoux devant lui. Mais en raison de quel vouloir, hors pensée, le mur est construit d'hommes, de femmes et d'enfants sources, nés ou à naître porteurs et receveurs, apprentis de lait. Cogne-toi fort contre le mur en sueur, il te renverra ta douleur de cœur. Caresse-le, il absorbera. Un mur n'est rien sans l'humain. Petit enfant, quand tu pleures, contre moi tu me nourris. De mon erreur à ton malheur, puissé-je la transcender. Mur, support du végétal, source de vie, de rencontre avec soi-même. Suivant l'œuvre du temps pesé, souvent l'œuvre du temps pèse. Le temps n'est pas celui qu'on croit. Un mur ne s'éboule-t-il que si, à plusieurs on s'y met, à assembler à nouveau ses poussières, et se le faire au ciment de l'amour, pour que revive le mur. Les mots du mur, serait-il en plâtre de conscience? Je dédie mon mur à Dieu, à ses enfants qui vont mûrir, et plonge dans le petit trou qu'il vient d'ouvrir sur la connaissance de soi.